canu a dawnsio. Felly, os modd chi ddod yn fwy agos, dewch yn agosach, dewch yn agosach. Dewch draw, helo. Reit te, nawr te. O, ni yma heddiw iawn i ddathlu gyda Dewin a Doti, ond os rhywun wedi gweld Dewin a Doti yn rhywle? Na, fi heb chwaith, ond ydych chi'n gallu helpu Siani Sionc? Chi'n meddwl gallwch chi helpu Siani Sionc i edrych am Dewin a Doti? Ie? Oce, nawn ni ddechrau a gobeithio erbyn diwedd y gan wedyn fi Dewin a Doti yma, ond nawn ni ddechrau drwy ganu Helo ffrindiau, sut wyt ti? Da, iawn, diolch. Ydych chi'n nabod y gan yna? Ydych? Oce te, ydyn ni barod? Ydyn ni barod? Fi eisiau chi fod reidio yn uchel? Da, iawn, diolch. Banta ni! Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Reit, dwylo yn y lawer. Woohoo! Ac eto, helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Reit, pawb lawr. Barod, 1, 2, 3, rydyn ni! Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut... Da iawn! Da iawn, diolch! O, da iawn ffrindiau! Ffantastig! Ond honna, dydy Dewin a Doti dal ddim yna. O, hei, ydyn ni'n gallu gweiddi gyda'n gilydd ar ôl 3? Dewin! O, ffantastig. Ydyn ni'n barod? 1, 2, 3! Fy rai chi weiddi newch barod? 1, 2, 3! Glywch chi hwnna? Glywsoch chi hwnna? Hei, beth yw hwn? Drychwch! Ia, beth yw hwn? Llyfr? Dwi'n gwybod Dewin a Doti. Llyfr oddi wrth Dewin a Doti iawn. Dewch i weld beth sydd ti fewn. O na! O, mae na broblem ffrindiau. Mae Dewin a Doti yn sownd yn y balalŵn yn yr awyr. O na! A maen nhw'n methu cyrraedd gŵyl Dewin a Doti. Yr unig ffordd i nhw gyrraedd iawn ydy i gasglu'r geiriau hyd Cymraeg mwyn gallu neud i'r balalŵn i hedfan. Felly mae'r geiriau hyd iawn, the magic words, maen nhw'n cuddio yn caneuon Siani Sionc, the hiding in my songs iawn. Felly mae rhaid i ni wrando'n astyd i weld os bydd unrhyw gair hyd yn dod allan o'n nghaneuon ni, okidoki. Felly ni'n mynd i ddechrau drwy ganu Mr Hapus ydw i. O, fe rach chi wedyn uwch na hynny. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Da iawn! A gobeithio nawn ni wrando i weld os allwn ni glywed y geiriau hyd iawn. Ydyn ni barod? Chi'n barod? Reit de. Beth amdani, ffrindiau? Dyma ni mynd! Woohoo! Marcho! Barod? Banta ni! Mr Hapus ydw i. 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 Da iawn, oce. Mr Trist.
ydw i. Hwrre! Mr Swnllyd ydw i. Hwrre! Mr Swnllyd ydw i. Mr Swnllyd ydw i. Mr Swnllyd ydw i. Hwrre! Ond hei, pawb i wrando? Hapus? Hapus? Ffrindiau, ni wedi casglu'r gair hyd cyntaf, sef hapus. Da iawn chi. Nawr, y gân nesa ydy pen, ysgwyddau, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Da iawn. A pwy sydd yn gallu gweud wrtha i, ble mae eich pengliniau chi? Le mae'ch pengliniau chi? Penglin, penelyn, da iawn. A le mae'ch penolau chi? Penolyn, da iawn. Penglin, penelyn a penol. Reit, ydyn ni barod? Ydyn? Okidoki. Woohoo! Da iawn, barod! Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Gair Cristiau trwy na chi. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Reit, ni'n mynd i fynd yn gyflymach, ydyn ni barod, a penglin! Penglin, penelyn, a penol, a penol. Penglin, penelyn, a penol, a penol, a gair Cristiau trwy na chi. Penglin, penelyn, a penol, a penol. Reit, ni'n mynd i fynd yn gyflymach, ydyn ni barod? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Gair Cristiau trwy na chi. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Oce, ni'n mynd i fynd yn super cyflym, ydyn ni barod? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Gair Cristiau trwy na chi. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn, ffrindiau. Ond hei, wow, pawb i wrando. Oes na air hyd, magic word, oes na gair hyd yn cuddio yn pen, ysgwyddau, coesau, traed? Nagos, does ddim. Ond dim problem, ni nawr yn mynd i droi dwylo. Pwy sydd yn gallu troi dwylo? Troi dwylo yn araf. O, a wedyn yn... Shh, pawb yn dawer. Gyflym! Da iawn! Ac yna curo dwylo, clap hands. Da iawn. Ac yna yn... Gyflym! Da iawn. A wedyn, pwy sydd yn gallu chwifio dwylo? Whoopsie daisy, whoopsie daisies. Chwifio dwylo yn araf. A wedyn yn... Gyflym! Da iawn! O, ac ar y gair, ydyn ni barod? Troi dwylo! Woohoo! Fantani! Troi ein dwylo, troi ein dwylo, a throi fel curo! Curo dwylo, a chlap fel chwifio! Chwifio dwylo, a chwifio fel hyn. Da iawn, okidoki. Ni'n mynd i fynd yn gyflymach, ydyn wir, ydyn ni barod? Troi dwylo! Woohoo! Troi ein dwylo, a throi fel hyn. Curo dwylo, a chlap fel hyn. Chwifio dwylo, a chwifio fel hyn. Da iawn! Oce te, ni'n mynd i fynd yn rili gyflym, ydyn ni barod?
chwifio a chwifio fan hyn. Wow, da iawn! A nawr i wna... Dwylo. Dwylo! Geiriau hyd, dwylo! Felly, ffrindiau, ni wedi casglu y gair hyd hapus. Pawb i welu'n hapus? O, da iawn! Ac yna, dwylo! Ie, dwylo, dwylo! Nawr, sôn am ddwylo, pwy fan hyn sydd yn gallu canu? 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio, 4 bis, 6 bis yn dawnsio, 7 bis, 9 bis yn dawnsio, 10 bis yn dansio'n llon. Da iawn! Ydyn ni barod, ffrindiau? Ie, oce te. Bant ni. Barod! Dwylo yn awyr! 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio, 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio, 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio, 10 bis yn dansio'n llon. Da iawn, oce, ac eto barod. Bant ni. 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio, 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio, 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio, 10 bis yn dansio'n llon. Dansio. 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 Fi'n licio heti, lyflu. Dansio. Felly, mae gyda ni gair hyd arall, sef dawnsio. Ie, dawnsio. Felly, pwy sy'n cofio, mae gyda ni hapus, dwylo, a dawnsio. Ie, dawnsio, da iawn. Nawr, ffrindiau. Pawb yn dawel, achos mae gen Siani Sionc ffrind arbennig o'r enw Seren. Oes, a mae Seren yn aderyn bach. Ydy ni gallu fod yn adar bach gyda'n gilydd? Pawb i fod yn adar bach? Da iawn, adar bach. Da iawn chi. Da iawn. A nawr, mae Seren, iawn, yn hedfan dros y byd i gyd. Ac mae'n siarad sawl iaith gwahanol. Felly, mae'r gan yma yn mynd i fod yn Arabeg, sef tiri, tiri, ia, saffwra. Hed, aderyn bach. Felly, ydy'n iawn i bawb i eistedd i lawr? Pawb i eistedd? Pawb i eistedd? Da iawn, pawb i eistedd, ffantastig. A nawr, gyda'n gilydd, a gallwn ni weiddi am Seren os gwelwch yn dda. Felly ar ôl 3 gawn ni ymarfer barod. 1, 2, 3, Seren! O, fi rhaid chi weiddi'n uwch na hynny, barod. 1, 2, 3, Seren! Crac! Gwneud chi mynd, o, da iawn, DJ. Helo, DJ. Crac! Reit, edrych chi weld y mas Seren, wedwch. Barod. Pwy yw hon? Pwy yw hon? Pa mwynhau y Seren? Helo, Seren, helo. Helo, ffrindiau. Wow, y Seren sydd ma. A nawr, mae Seren, fel o'n i'n gweud, yn hedfan dros y byd i gyd. Odi, ac yn siarad sawl iaith gwahanol. Felly, ni mynd i ganu can yn dyn ni Seren yn yr iaith Arabeg. Felly, pawb i eistedd, a ni'n mynd i fod yn adar bach gyda'n gilydd. Da iawn. Da iawn, i'n gweld boes, da iawn. Tiri, tiri, a saffwra, ana minclic, hello as a reura. Tiri, tiri, a saffwra, ana minclic, hello as a reura. Gwrgwr ffawa, ffaffazar, baid shiramaya. Da iawn, pa fi chwifio? Shibig shareba shura, tiri, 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 tiri. Tiri, tiri, ya saffwra.
chwifio? Ias a ffwra. O, da iawn, ffrindiau. Hei, beth wyt ti'n meddwl o hwnna, Seren? O, ffantastig! Fi'n gwybod. Nawr, Seren, gan dy fod di yn hedfan dros y byd i gyd, wyt ti'n gweld unrhyw anifeiliaid? O, ydw, dwi'n gweld Mr Crocodile. Mr Crocodile? Nawr, mae Sionc yn nabod can am Mr Crocodile, sef 5 crocodile yn nofio yn yr afon. A wedyn nofio ddyn o dan y dŵr. Splash! Dim ond 4 crocodile sydd ar ôl. Pwy sy'n nabod y gan yna? Chi'n nabod hwnna? Nawr te, beth am i ni ganu gyda'n gilydd? Ydyn ni'n barod? Ie? Oce, na ni roi Seren fan hyn, a neb i gyffwrdd â Seren iawn, ac mae Seren yn gwylio ni. Da iawn. Ydyn nhw wedi ganu Mr Crocodile dy fi? Ydyn ni'n barod? Smack! Woohoo! Banta ni! 5 crocodile yn nofio yn yr afon. 5 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Barod i splasho! Splash! Dim ond 4 crocodile sydd ar ôl. 4 ar ôl! Ho ho! Barod, banta ni! 4 crocodile yn nofio yn yr afon. 4 crocodile yn nofio yn yr afon. Barod! Splash! Dim ond 3 crocodile. 3 ar ôl! 3 ar ôl, barod? Ydyn ni'n barod, banta ni! 3 crocodile yn nofio yn yr afon. 3 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Barod! Splash! Dim ond 2 crocodile. 2 ar ôl! Reit e, crocodiliaid mawr, ydyn ni'n barod? 2 crocodile yn nofio yn yr afon. 2 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Splash! Dim ond 1 crocodile sydd ar ôl. 1 ar ôl! Reit e, barod crocodiliaid mawr. Barod! 1 crocodile yn nofio yn yr afon. 1 crocodile yn nofio yn yr afon. Barod! Barod i splasho? Splash! Nawr does dim crocodile ar ôl. Dim 1 crocodile ar ôl, da iawn! Ond, gadewch i ni wrando, oes na air hyd yn cuddio yn 5 crocodile? O, nagos! A dydy Dewin a Doti dal ddim yma, ffrindiau. Hei, dwi'n gwybod beth am i ni ganu can am mudiad meithrin. Iawn, dwi eisiau chi ddawnsio, ydyn ni'n gallu dawnsio? Da iawn, sef can am Sionc hefyd yw hon. Felly ydyn ni'n barod? Gallwch chi ganu gyda fi? Ie? Reit, dyna ni ganu gyda'n gilydd. Dyma ni fynd. Sionc ydw i. Dwi'n hoff o ddawnsio a chan hwyl a sbri. Canu ac actio, dreifio clir o dwylo. Dewch da fi i ddawnsio. Ie! Hip hip hore! Glywsoch i'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Doti a Sionc yn glathlu. Dyna ni'r parti. Ie? Hip hip hore! Oce, diwrnod yr awyr! Dewch nawr blant i joio fy mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant i joio fy mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti anferth ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu a mudiad gorau Cymru.
ffrindiau a fi. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Ydych chi'n nabod hwnna? Ydyn, a gobeithio, please Dewin a Doti ar Balalŵn, gobeithio ddewch chi weld pawb fan hyn yn dyfech ffrindiau chi. Ydyn ni barod? Ydyn? Reit de. Barod? Woohoo! Gobeithio fydd Dewin a Doti'n clywed. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Ac eto, Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Barod? Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r cylch meithrin. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r... Pwy sy'n dod? Pwy sy'n dod? Dewin a Doti. Pwy sy'n na? Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Ac eto barod? Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Dewin! Hei, gadewch yn ei wrando? Pawb yw ffrindiau. Ffrindiau. Ffrindiau! Wir gair hyd arall. Achos, pwy sy'n ffrind i Dewin? Fi'n credu bod pawb yn ffrind i Dewin. A Sionc yn ffrind i Dewin hefyd. Hei, Dewin, ble wyt ti wedi bod? Ni wedi bod chwilio amdano ti. Wel, ffrindiau, gan fod Dewin yma, ni nawr yn un teulu mawr. Ydyn nhw'n un teulu mawr. Felly, beth am i ni ganu Dewin? Anthem mudiad meithrin, sef un teulu mawr. Ydyn ni'n barod? Dewin, wyt ti'n barod? Wyt? Reit, dyma ni'n mynd. Barod? Dwylo yn yr awyr! Chwilio! Mae'n amser i ni ddathlu yn y gogledd yn y de. Dewch yn hyd y cylchoedd meithrin, dwedwch hip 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 hwre. Beth bynnag yw y tywydd, yn drafnu tywydd gwael. Croeso i'r cylch meithrin, mae lot o sbrin. Reit, dwylo yn yr awyr! Dwylo gyda'i clapio! Clap, clap, clap. Dwylo yn eich coesau! Ar eich coesau. Ac nef tap, tap, tap. Corff yn symud! Corff yn symud. A breichiau mynd lan a lawr. Mae mudiad meithrin yn dal. Dwylo yn yr awyr! Fel i teulu mawr. Fel i teulu mawr. Fel i teulu mawr. Fel i teulu mawr. Dewin! Pwy sy'n credu fod Dewin yn heiddi clap mawr? Pa fi clapio? Woohoo! Chi'n gwybod beth? Pwy arall sydd yn heiddi clap mawr ydy? Chi! Achos chi sydd wedi dod â Dewin i'r sioe, felly clap mawr. Yey! Da iawn! Nawr, cyn i ni fynd, beth am i ni ganu iawn? Hwyl fawr ffrindiau. Ydyn ni'n nabod? Griff, ti'n nabod hwnna? Hwyl fawr, fi'n gwybod, da iawn. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hei! Ydyn ni'n barod? A wedyn, fydd Dewin yn disgwyl amdano chi tu allan iawn. Okidoki, ydyn ni'n barod, Dewin? Reit, dyma ni fynd. Chwifio! Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hei! Trwd a lwa, bantani, bantani, bantani,
alw a bantani. Unwaith eto! Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hei! Tŵd alw a bantani, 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 tŵd alw a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr.